ISTV Kuki Prom na deilhen Pathen vangbohna jalin episode 44 channa chu hung lhung tauvin, tuni program a hung kivaipei ding keima kamin Marina Thim Haokip, kakoma tou kaloipa. Keima Boboi Lhunminthang Haokip. Tunia dingin i program u chu ana panpei ngal tau hite. Hello, ISTV Kuki Prom na deilhen ahi. Oh, apta masa chu khun kol kol a le. Ring thi anei la pe ji ho ba le, corruption lang lut na ham kati. Network, chi chung chu BSNL line jouse manga na. Ya chu nin het them diu ngai pa. Chi langa jong office langa chu kana bui that hin net, line atan jeh a chu, mipi hon la chu nana het lou diu hin, nopmo nana sah kei diu hin chu, tunia hi kahin phone u hin tin, net nana hoi lou jeh hin. Ahile hepa nang hi namin le na umna ho neihin seipeh uvo. Kei chu kahile, kamin chu ahile Lenpu Doungel kahi a na. Tua hi ka umna hi, CRPF, Chilchil Training, PI Training Center a ka um. Oho. Ahile, ipi la nahin deilhen nom ham o hin seiyin. Ken ka la kahin deilhen nom chu Jenny Touthang in asah na. Ka lenau gam leiset hi chite chu kahin deilhen nom chu. Koi koi ngai dia nahin deilhen ham pa na? Ngai dia kahin deilhen nom chu ahile. Ka Themandi a um, ka ji ka chate ngai dinga jong kahin deilhen nom a na. Kangpokpi a um, Henkai le insung mite ngai dinga jong kahin deilhen nom, chutah le Lalminlen Lhouvum le insung mite ngai dinga kahin deilhen nom, chutah le lai sunga keiho umna ka staff uva hi. Ka Minthang Kipgen le insung mite ngai dinga kahin deilhen nom. Oh. Ahile nang tua, keima umna hi nahile, na kho tahtah chu hoilai dan ham? Ka kho tahtah chu le Kaithe-Manbi, oh, ex military colony. Oh. Len Doungel nahi ham le? He. Oh. Kipa um e. Ahile tulai, kimanchah dan, hinkho man dan, ipi ti nam o, ipi tabang dinmun a na um lai tah ham? Tulai hi, khat, training chi a jingkah teng le pung 6 le malkah kati uva na. Pung 6 ma pat na, malkah kati uva pung 6 le minute 15 kha malkah kasai ji a, malkah kasai teng le, parade ni PT kabol sah jiu. Oho. Ahile, nang gel dan in PT bol le bol lou hi kikhehna neo khat nahin seipeh uvo. Tahsa dinga na. PT kibol chu. Exercise lang ho hi. Oh, exercise kibol chu, jingkah matah a tho a ahile. Exercise bol le bol lou chu kikheh a kikheh chu. Chu chu PT bol a, PT bol a ahile, i ti ul hung su a, i ti ul hung pot na ahile, breakfast ni jong tu ya na. Ini cha jong digestion um thei a. Tahsa dinga jong dam jong hi thei na. Oi, tahsa jong dam thei na hi a. Henge, ini jong kikhel lou ti di pa hi a. Oh. Ahile, kipa um e pa, la chu ana vekhom tau hite ole. Ole, kipa um e. Kipa um e. Tun amasapen a ding Jenny Touthang in asah, Ka lenna gam leiset hi ti chu ana vekhom tau hite. Ka lenna gam leiset hi, tulthingna nou lai bangin. Jenny Touthang in asah, Kalenna Gam Leiset ti la, ina vetsah u toh kilhonin, abana dingin call na pick up kit taute. Hello. Hello. ISTV Kuki program la deilhen ahi e. Hello. Hello. Amasa tah di, nilhah pha. ISTV la. Henge hi e, hijeh chun na min le nom na nahin seipeh uvo. Oh, Leimakhong a kona. Boikho Chongloi. Oh. Ipi la nahin deilhen nom ham ahile pa? Ha? Ipi la nahin deilhen nom ham? Sumkon ni nunga na. Nebuchadnezzar. Lamboi in asah chu. Ipi la nati a? Sumkon ni nunga na album. Sumkon ni nunga. Sumkon ni nunga. He Lamboi. He Lamboi. Nebuchadnezzar ati chu. Oh, Nebuchadnezzar. Ipi la chu kan deilhen nom chu. Oh, ale, kipa um in lele. Angai dinga mi na deilhen mi um a le hin sei o. Angai dinga chu. Leimakhong a kanu lam ho. Leimakhong a um kanu lam ho sese. Oh. Amaho seh bou chu na. Oh. Ahile, ipi jeh pen a hiche la chu nahin deilhen ham, ajeh Oh, ala chu ka ngainom in tin, la lui hi a na. Ka la ngainom khat jong hi a. Ka loi ho um talou khat in na sah sah jeng ji. Ama jong chu ka ga geldoh a, la chu ka ja le. Teng le, asanu jong thi ma, ale, amel jong hoi a. Ahile, tulai hi, World Cup thu ga sei leu hen. Leimakhong langa. Nam. Anom e, anom e, nilhah seh le. Pung 1, pung 2 le imut le. Jingkah teng le, pung 9, pung 10 a kithou ahi. Ahile nang tu chung World Cup a dinga hi, koi gam a dinga hi, na ha pan pen am? Kei o. Kei, as ka panpi ho hi thei talou ho tukum. Argentina kipanpi a. Ahi tho e. Argentina te chu, mi jousen apanpi tabang ahi e, angailu atam uvin na. South India langa chu mi khat chu Messi te, Argentina te World Cup akaidoh lou va le kei ipi kavet ta ding ham, kavet ding ham tapoi, leiset a kabol ding ham tapoi tia, suicide note ana dalha a. Ana kithat, ama le ama ana kikhai lih a. Sorry, ama le ama suicide ana kibol a. Jani a chu alung ana mudoh u hen na, hichan geiya chu Argentina te hi min angailu. Argentina te hi Messi khu amin che dungjuiya chu discipline jong anei a na. Chu. Hia khu mi jousen angailu chu. Midang kitep toh kibang hi a. Mi na mo lungset jing. Aya, tua, aman chance khat anei nalai u hijeh a, ipi, i kinep lal diu. Chance anei uva, ahivang a kei kalunggel a hi. Tukum hi akichep u hi. Vang anei mo behseh uvin tin, hithei lou chu. Tu last match pa hi vang jouse hung kisung lha ta ta. Dong vang chu um mai thei chu. Hichea ding chun ha tao in tao le chun na. Nang tao na sa la ko nang chu vang an ne an mo nei mai thei u hi. Ei ba kilo de, ti di ti mai a tan. Cha, kita la u la vang chu. Ahile na pa, World Cup jong vet nom u tin la jong ana vet nom tau te. Nge, nge, sai kipao me. Ole. Tun abana ding Helamboi la chu ana vekhom tau hite. Pan eikon nau ogin ngai hung thip loi tante. Sumkon le bazar tho le gucha banga hung ding in jong nati. Kouna onem Zion a kon, phung tah in aging e kei ding. Kouna onem Zion a kon, phung tah in aging e. Lamsang vaihom ding, Pa thupi ni a, mithengte ho toh. Nebuchadnezzar lengpan amang chu aheimil sohgam tan. Hinla Pa Yahweh mitheng Daniel in lengmang chu letheng tan. Thih le lei kihal hilchehna chu gelin tuhi ipi phat ham. Thih le lei kihal hilchehna chu gelin tuhi ipi phat ham. Gentile loupi ni hi beiloi tading, Nebuchadnezzar lengmang thulung jeh chu. Milim lentah chu Gentile khang ahi, milim sep lhuson chu Yahshua Messiah. Salem khopi a kum sang vaihom ding, Pa thupi ni a, mithengte ho toh. Salem khopi a kum sang vaihom ding, Pa thupi ni a, mithengte ho toh. Elohim Yahweh, lhacha themgao hon eihil u thugil hi. Phat chesa le ahung lhung ding thil umchan doh ho jong hi. Nahet jeh in tuhi lhenjoh phat ahi, nang kigel chen in. Nahet jeh in tuhi lhenjoh phat ahi, nang kikhol chen in. Gentile loupi ni hi beiloi tading, Nebuchadnezzar lengmang thulung jeh chu. Milim lentah chu Gentile khang ahi, milim sep lhuson chu Yahshua Messiah. Salem khopi a kum sang vaihom ding, Pa thupi ni a, mithengte ho toh. Salem khopi a kum sang vaihom ding, Pa thupi ni a, mithengte ho toh. Kum sanga ijou theina diuvin Joshua'n eihung kouve. Kouna o naja le hin jui, mithengte chena lamlui chu. Chutile golvana abang chu, tholova nang jong chang ding nahi. Chutile golvana abang chu, tholova nang jong chang ding nahi. Gentile loupi ni hi beiloi tading, Nebuchadnezzar lengmang thulung jeh chu. Milim lentah chu Gentile khang ahi, milim sep lhuson chu Yahshua Messiah. Salem khopi a kum sang vaihom ding, Pa thupi ni a, mithengte ho toh. Salem khopi a kum sang vaihom ding, Pa thupi ni a, mithengte Helamboi in asah Nebuchadnezzar ti la ina ve tauvin, abana ding call na pick up kit tau hite. Hello. Hello, ISTV. Henge, ISTV Kuki program na dei la ne, jeh chun, hin ha sei je mon o hi ka jamang chip chuvin, angai ha. La kan dei la nom in tin na. Pita, Monroi area center ta so na sa na, Koel hon. Oh. Album min nei seipeh uvo. Pathen mi ngailutna hi ve ta. Pathen mi ngailutna. Pathen mi ngailutna. Ahile, phone in bol hi koi ham, hoilanga kon ham ti jong kahet nom ve. Kei Palin a pan kahin tin na. John Let hin tin. Ahile, koi koi ngai dinga nei deilhen ham mo hin sei o. Ngai dinga kan deilhen hi, Zion a um ka loi ho na. Aizava le Rebecca, chule, adang dang ka loi ho dinga kan deilhen e. Ei to ka kihet jouse ti na. Ahile tua sopi, la nan deilhen. Pathen mi ngailutna ti chu ala hi jeng a ham, ahilou le album min bou ham chu chu. Album min bou chu Pathen mi ngailutna chu na, ala. Ahile, ala jong nin seipeh tau na. Ala chu Vahchoiyun ti ve ta. Vahchoiyun na. Vahchoiyun. La chu ala min jong chu angai in, ala chu ngai di jong tahsan um in. Ahile, hiche tua, Koel tua nangho Molnoi area nati chu na. Abana, amaho hin, a next a dinga hi kihotna neilou hitam ipi ti ham. Lou nei, nei, adei u nei na ve to. Oh. Henge la sum. Gam, area khat hung kigom khom a, choir khat hung kisem a, chua kona la hung kisa kiti. Ichan geiya ngai ding hitam na. Mi kilungtona jong ahi na. Kilungtona jong. Ngai jong la, o, ngai ta ta, mun chom mun chom a, kho chom kho chom a pat a hung kila khom hi na. Ngai di, keini jong ka tha nung val ta. Henge, hijeh chun sopi na la deilhen chu, ana ve khom tau hite le. Nge, nge pa. Ale. Abana dingin Pathen mi ngailutna album a la chu ana ve khom tau hite. Vahchoiyun Pathen min theng loupi chu, apatna jouse jal in. Vahchoiyun thangvah un leng Christa chu, lolhinna Pathen jong ahi. I-o neisun a vahchoi ding kipe ute, lungin toh thon vahchoi la sau hite, vahchoiyun aloupina, Putu thim hing jing Pathen. Kutpeh toh thon Pathen vahchoi ute, athilsem loupi jal in. Ngaina u nei jousen vahchoi uhen, vahchoi dia lom tah chu ahi. I-o neisun a vahchoi ding kipe ute, lungin toh thon vahchoi la sau hite, vahchoiyun aloupina, Putu thim hing jing Pathen. I-o neisun a vahchoi ding kipe ute, lungin toh thon vahchoi la sau hite, vahchoiyun aloupina, Putu thim hing jing Pathen. Chamkim ta ding. Vahchoi la sao hite, vahchoi un a loupina. Hutu thim hing jing Pathen. Pathen mi ngailutna album a kona la chu ina vetsah u toh kilhonin, abana ding call na pick up kit taute. Hello. Hello. Hello, ISTV Kuki Program na deithen ahi. Min le na kho min nahin seipeh uvo. Ka min Ngamboi Thanghal. Ka kho min Layangphai. Layangphai. Churachandpur. Hello. Sei, apa, ipi la ham nan deilhen nom chu le pa. Ai ni sa, leng, leng, leng. Hoi nei lam. Leng, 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 han hoi ana leng man kigot ai chila na hin deilhen ham. Ka ngailutna sa khan. La toh kitoh chun, nangin nan deilhenna, na lungthim atong kha lai chu themkhat mipi ho het thei dingin eihin seipeh uvo. Khat. I hinkho man dan u, tile, kei ka hinkho man dan chu, Christian hinkho hi kana sat vai khan tin na le. Pathen gam hung lhun ding dan chu le. Keima hinkho ka gel a kai le. Chila hi nasatah a ka ngainom in tin. Ala chang na ngainom lai tah a line khat tunin seipeh tau pa. Chung thangvan jo lai len le le diu. I lhun nei mu lou chi. Aman lou a hinkho. Mun chom khat ai kha kha dam ti pa hi ka kigel ron te nai le na. Chila hi ka ngainom chu. Kipa um e. Nge na, mi chu, nang seh seh hilou vin. Nangin tunia la deilhen nan bol a kon. Eiho jousen jong, i kigel u, i kikhol ding uvin jong, i kitem uvin na pang. Ahi nge, ahi nge. Ahile hepa no lang la chu bona hi ISTV hin la soh hitam. ISTV hi Kangvai chan khu lhung a, Churachandpur pon sung lang khu lhung lou chu. Aya kei tua hi na. Tua hi, kana kam chu. Hello. Ai, ka jam chu pa. Kei tua hi phai a kam ana. Ai. Phai a kam na mun a hi Singjamei a ka loi ho. Angainom, mai hong an changin angainom u chu. Oh. Sei o hin sei o. Apai na pa. Amo chun eiho pa. Nangin, amo koma chun, ei pao kona, amo het thei ding, amo pao in ledoh pin lang na. Khat ta chu amo ka koma tou soh kei uva na. Ahilou le, aminu chu khat khat ven hin tol ha tong o. Aminu jong sei le. RK Ojit. Na ja nam? Ka ja, ka ja. Jibon. Jibon jong hi Christian cha, khat chu Christian chu mai. Oh. Chule Mohendro. Chule Maipa. Amaho hi pao a thopo te thu jou keu chu kam bol pi hoi, ka hil hil jing ana. Oh. Amaho jong ei pao program hi ngai ngai nom u, ka vet vet jing un tina le. Oh. Amaho jong chu phone hin bolsah ji tong he pa. Kan bolsah ji tu jing, aphat kit jong la kan bolsah ji jamo, Meitei pao an than diu chu. Ahile pa, ei pao jong kihoupi tin, Meitei pao kihoupi tin. Ipi na na toh a, amaho toh chu na um khom dan ham? Kei hi, sepai kahi chu. Oh, kipa um e, sepai ho mama hi nahung pon toh lheh jiuvin. Active momo, active momo, service ya na. Aphat chia phone kan bol la, lan kichang kha ji lou, kichang kha ji lou. Oh. Tuna chu matah kang kipat hi chu. Oh. Kipa um e. Nahung pot tho jing ngai e pa. Henge, henge, phat na pot tho chana chu na kan mu ding hi mai jing e. Henge, henge, henge. Ahile keu le anom nom, anom in na pa. La chu ana ve khom tau hite o na. Tuna bana dingin Hoineilam in asah, Leng Leng Leu Hen ti chu ana ve khom tau hite. Leng leng leu hen thangvan sanga mei le a. Golsung langka cha tui jing a lon um a gam jouse, na hinnan khopi a sal le, na lungset gam em se le. Ka ngai ngei je tonsot gam nom vantil toh ka Pa umna. A loupina pachat bangin hinna tui a long gel ding. A loupina pachat bang hinna tui a long gel ding. Chu gam em a lengte ho chu leiset thina dalha ta, a bonun Pathen gam nom a, a mitlhi long talou ding. Thu bang bangin a thengsel in leiset mel put kikel ta, chung tuni sa thu talou, goldei te toh lengkhom ding. Ka ngai ngei je tonsot gam nom vantil toh ka Pa umna. A loupina pachat bangin hinna tui a long gel ding. A loupina pachat bang hinna tui a long gel ding. Tona goldei tate ho toh chu gam nom a la sa ding, leiset a ka um lai bang ngai talou ding gam nom chu. Masang a ka na ho chu goldei te toh kimu ta, tun leiset miten nga lal, a hin thing na lim noiya. Ka ngai ngei je tonsot gam nom vantil toh ka Pa umna. A loupina pachat bangin hinna tui a long gel ding. A loupina pachat bang hinna tui a long gel ding. Hoineilam in asa Leng Leng Leu Hen ti la chu ina ve tauvin, abana ding call na pick up kit tau hite. Hello. Hello. ISTV Kuki program la dei la ne he. Merina. Hoi. Dam dam na? Henge, ka dam e, hepa nang le na dam hi na mo? Ka dam e, ka dam e, ka dam e. Kipa um e, i dam. Kei jong ka dam e, kei jong ka dam e. Pa hoilai a na um ji ham? Maphodam a ka um e, ka dam uvin lang. Maphodam a. Ka um ve uvin lang. Oh. Khat. Pa neo to lou ta. A to e, a to e. Ahile. Jan um talou na. A khel a koi tou ta Merina? Ka u Boboi he. Oh, phe, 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 chule dam dam u na chu na. Henge, ka dam dam u. Phe, la kan dei lhen nge. Hin sei, hin sei. Hoineilam in asa, album min chu ka het ta, Ka Kholjin Na Leiset ti khu na. Ka Kholjin Na Leiset na. Ahile, angai dinga mi nadei lhon mi malen sei o. Anda angai dinga kadei lhon hi. Mapho dama. Keiho kho a STV nei jouse na. Chubana jong kei gam bia dinga katoh khompi ho na. Jouse dinga chu kadei lhon e. Oh. Chule keiho insung mi. Veikhat beh hung vo, Marina, veikhat beh dam beh hung ven. Henge, kahung diu he. Ahile hepa, tu chung a, gojoh tui lit a chu, dam chu pha hinam, ipi ti na? Phana chu, phana chu, phana chu. Ahile, khosung mi ho dam dam hinam mo, ipi ti na? Kadam na, kadam na, kadam na, kadam pen uve. Ahile, World Cup laitah hi, nangho khosung chu ichan a World Cup la nakipeh uva mo, sei. Asa World Cup laitah hi jin tu hin, pung 2 pung 1 makhai chan gei kiha jing e. Tam jo. Nakiha bol kei dan hi chu na le. Pa, kha, Pathen lacha khat nei na a, genthei natoh, ahilou le, nopsahna natoh ho, neokhat share in bolpeh vo. Hello? Hello? Kiti boy, hello? Naja a pa? Na, kaja ta. Pathen lacha khat nahi na a na. Pathen natoh hi, anopna le, ahahna, themkhat in seipeh uvo. Ahahna hi, ahile na. Ni khat ni na chu, chule vale na, kala ting jong, na gule da, jong tamtah, hahsatna tamtah nom ahahna hi. Ahivanga chu, kiha ho jouse chu, thinglhang a chena jong tamtah nom a. Chubana jong, houbung sung hen lang, khosung hi pohgihna tamtah, khochen hen lang, houbung jong le na. Insung nupa kah jong le pohgihna tamtah, maha tamtah um a, ahivanga nopna khat chu ahile. Lhagao hinkho a dinga hitobang natohna chunga, insunga ding hen le, ja ding jong le. Nungchan geiya dinga lungmonna lentah kinei a na. Kipana lentah khat chu ahi. Lhagao mangthai ding, lhagao tamtah huhdoh nahiuvin na pa. Chutah le, keiho jong hi, pastor khat toh phone a itah ga kihou thei kiti keiho vangpha kisa mama uvin na. Hijeh chun maban jong le phone hin bol jing uvin lang, kihou jing u tin la na ngaikhom jing u hitin na. Tunia dingin la hi nahin deilhen pa hi nomtah in na vekhom tau hite ole. Ole, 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 ole. Tun abana dingin Hoinei lam la chu ana vekhom tau hite. Ka kholjinna leiset a, nitin a banga kivaiyin, lungmonna ding ken kamu jou pon. Hinlah kagel khel min, dettah in eijui jinge. Hichun keima them eichansah tai. Ngailutna bukim kachan hi, Christa ngailutna chamkim chu ana hi. Keima kingaito na khel a vang pohna, eingailua ka Pakai lunggot jo ahi. Hallelujah, vahchoi in um jing. Nitin na hinkho mandan, lunga na ngaito kha em? Sina tuipi kinong lai dunga hin, na chonset nen bena, na von lui chu sutlha in, Pakai angsung nem in belin. Lemin eikou jinge. Phutona le ngailutna, loupina adim ahi. Nang le kei adia apha jo he Pakai chu. Atonsot tonsot geiya hing jing Pakai ahi. Thangvahna le vahchoina peu te. Ngailutna bukim kachan hi Christa ngailutna chamkim chu ana hi. Keima kingaito na khel a vang bohna, ei ngailua ka Pakai lunggot jo ahi. Hallelujah, vahchoi in um jing hen. Ngailutna bukim kachan hi Christa ngailutna chamkim chu ana hi. Keima kingaito na khel a vang bohna, ei ngailua ka Pakai lunggot jo ahi. Hallelujah, vahchoi in um jing hen. Hoineilam la chu ina vet chai tauvin, abana ding call na pick up kit taute. Hello. Hello. Hello, ISTV Kuki Program la deilhen ahi. Oh. Kei kamin Thangboi Kilong, Leimakhong a kona kahin bol kit ahi. Henge, pao me, nangma ma nahi ji. Welcome, welcome, Pa Thangboi. Ahile, tuni hi ipi la ivet khom diu tam o? Tuni hi Lenchung in asa Galhang ho la choina chu kideilhen le ti hi kahin bol hi a. Album min hin sei o, album min hin sei o. Album min hi kahet thei lou chu o. Kahet thei he a. Bola nahet thei lou, nahet di chu la. Galhang ho la choina khu album min kahet lou chu o. Kan hol diu, iham tia kan mu lou va le Lenchung a khat pen pen kahin lhapi diu. Chula chu nana lungnop mo lou di he a. Nana phun lou di. Nang iti dan a, a senior lai lai a top one a nakikoi nahi tile na rank kakah lha di. Lou chu album min khu kahet thei lou chu, Galhang ho tamtah min akiphah poh na khu na. Ala choi nau khu. Ai, ipi chu le, pa, kha, ama hi nam la sa hi na. Nam natong ho ichan gam khat a lungthim tilkhou jing ahi na. Ahile, ipi ti le tuni a hi, chi Galhang ho la hi, atum beh a nahin ngai nom chu mam na. Achilai chu nin seipeh u. Kukite hi, i um nauva hi, Galhang hi uvin tin. Tua jong hi, ima uva hung lhung ding, ipi, itu diu ham, ahilou le, Galhang te chun ipi in lampi uvam na. Hiche pa chu i ngaidoh teng le kipumkhatna, kilungkhatna hung um inte ti hi kagel jeh a chu kahin deilhen ahi. Ahile angai dinga mi nadeilhen mi um a hin sei o. Oh, amasa a, John Touthang na. Chule Thangboi Man, Jojo ta, Manlun ta. Zo. Zo kibang. La, hilai TV station a na pang khat via na pang pa chu na. Chule Boboi Haokip. Marina Haokip. Chule Leimakhong a um kanu lam ho jouse ngai dinga kahin dei lhon ahi. Nang hi mi ngailut kiti jongle, nang mi ngailut hi asang dih san e. Nu lam ho kingailut kiti jongle, nangin nanu lam ho na ngailut na hi jat chom be dan in kamu in. Chule chung chuna chun thangphat in hap be leng. Civil society organization a lamkai ho jouse le i kineppi um tah nam lamkai ho jouse jong. Acha. Amaho jousen jong eina ngaipi deu ti hi. Athah beh a nang Boboi ana sei hih ma, to jouse jong chu kahin min phah nom kit in ahi. Ahile tukum World Cup a hi koi gam a hi na kihapi pen am o? Tuchung World Cup hi ka panna lang jouse a hat mo in. Khuti le kibah bah hin chu la le. Ka hi Argentina hi pan kit ding tam kati le Argentina jong apon hoi mo thim kit na. Hello, pi chu lung taona to thua na pana le last chance khat na neu ja hung kai na ve tau. Min lhasam te kithopi ding ati chu mi cha la lhasam te la ngai pan kom di bou ya kho. Akineo sa te chu la to min tin ati sa te chu pham ne kiti ve. Ei va World Cup chu tu thei kit lou da bui dan cha. Ei, ana Pathen in akineo sa te chu na, an la to ding. Kile sa te chu an chut la ding. A player hoi bat mai ta hi diu hai le. Ma, Pa Thangboi nang to keu hi, akichim ngai poi na. Masa nang kisei ta. Hijongle, sopi tamtah in ko jong an bol mai thei in, tunia ding nan la deilhen hi, la ngai ta hi in, nom tah na ve khom tau te ole. Nge, nge, kipa me le. Kipa me. Ole. Tun abana dingin galhang la chu ana ve khom kit tau hite. Malai tuna pupa galhang, minthang lhun lai ho. Thim thu lel ching lou jalai se lunga, sathin salung thingpu tong le malcha pom tho khomin. Sapkang British te chu ana dou un ana sat khom uve. O Pu Tintong Haokip Laijang pa, Pu Ngulkhup Haokip Lonpi pa, Pu Kilkhung Sitlhou Jampi pa, Pu Lenthang Haokip Gobo pa, Pu Semchung Haokip Jampi pa. Ei ha, oi ha, ei ha. Pu Chengzapau Doungel Aisan pa. Pu Lhukhomang Haokip Chasat pa. Pu Enjakhup Kholhou Thenjou pa. Pu Mangkhokon Haokip Tingkai pa. Pu Lunkholal Sitlhou Chongjang pa. Pu Lukholun Haokip Henglep pa. Pu Heljasun Haokip Loibul pa. Nampi lhun lai nampi pa hoi, galhang lhun lai ho. Thim thu set lei chung loiang athang e. Pao thei hilou lungsung mel bang jana kahin pe ve. Sapkang te ho thim thu bu sunga jong akithang sutai. Haokip Laijangpa, Pu Ngulkhup Haokip Lonkipa, Pu Kilkhung Sitlhou Jampipa, Pu Lenthang Haokip Kobopa, Pu Semchung Haokip Jampipa, eiha, oiha, eiha. Pu Chengzapao Doungel Aisanpa, Pu Lhukhomang Haokip Chasatpa, Pu Enjokhup Kholhou Thenjolpa, Pu Mangkhoon Haokip Tingkaipa, Pu Lunkholal Sitlhou Chongjangpa, Pu Lukholun Haokip Henglepa, Pu Heljasun Haokip Loibulpa. Laidip adam ei khankho cheng, lunglai anem e. Sangmol adaidap tai nalen nau la, jaitha anem sun le pa cheng samang kavaimo ve. Thimthu melbang tongkai nahi jing hen akhang akhang in. O Pu Tingtong Haokip Laijangpa, Pu Ngulkhup Haokip Lonpipa, Pu Kilkhung Sitlhou Jampipa, Pu Lengthang Haokip Kobopa, Pu Semchung Haokip Jampipa, eiha, oiha, eiha. Pu Chengzapao Doungel Aisanpa, Pu Lhukhomang Haokip Chasatpa, Pu Enjokhup Kholhou Thenjolpa, Pu Mangkhoon Haokip Tingkaipa, Pu Lunkholal Sitlhou Chongjangpa, Pu Lukholun Haokip Henglepa, Pu Heljasun Haokip Loibulpa. Kuki galhang minthang ahive. Galhang la Lenchungin asa. Ina vet chai u toh kilhonin abana ding call na pick up kit tau hite. Hello. Merina. Hoi. Na damdam nai mo? Henge, ka damdam ve, nang le na damdam nai mo? Henge, ka damdam nai. Ipi ne na nai mo ti ka. An ka ne nai he. Ya. Kei jong ka tahsan ngot chu. Al nang ni la na ke wa, na ke on ta. Nangni la na kihei hon tan, kin kan het nom in, hijeh chun hoilai a kona na phone na hin bol, na min jong nin seipeh vo pa. Ka min ahile na. Lamsei a na. Ka umna hile Salem Sapormeina hi. Oh, Salem Sapormeina. Sapormeina la kona phone kibol kha louna hi asot thim tai na. Lunghal a le um e. Oh, lunghal a le pa me na. Tuin kang chu, ka jing to khe, ka jing bol khe he. Oh. Na jing bol khe jeh a chu tua na mu ta hi la, kipa um e. Ahile, na la ngainom chin seipeh o he pa ipi la ham. Kha, Thengnu le Loinu na sah na. Kuki kahi jeh in ka kipah e ti chu, album min vang chu ka he na na. Chu chu kan dei le nom chu. Album min jong in he le chun na lolhin dehset ding he pa. Ahi je ta ta. Ahile, angai dinga na deilhen koi le, angai dinga na deilhen khat le ni um a le, hin sei. Angai dinga ka deilhen jong. Kha Churachandpur a, Molcham a na. Ka tunu, Ngaineng le insung mite chule, Nemva le insung mite chule, kha S Chawangphai a um, kha ISTV a la sapa na. Ka tupa, kha John Guite, toh insung mite ngai dinga kan deilhen ahi. Kipa um e le he pa, Kuki na hi, hi na kipa mong mong hinam? Ka kipa mong mong e. Ahile na kipa le Kuki tile, golui lai a pula pala ho khat hin sao le. Na het pen pen khat. Golui lai a. Ka ti chu. Pula pala ho, ke, ka sa thei lou. Ka ti chu la hiong le lam la ho tabang na, them sagol keng khai la ho tabang chu na het tei tei di chu. Hin sao. Hin sa le o. Ale hin sa ta. Jangtui len chunga lungkham pote nang sen gol ngai. Ngai na mo. Chila ho hi no in na he uvin, ahivang keiho khang hin ka he kit tapouvin. No khang hung kichai a nang le keiho hi pula pala ti ho hi an nei lou mai thei kei tauvin. I gel a le lhaset um in na. Nang gel dol in ipi ti a nang le hicho jouse jong hi. Chapang hon tulai gampam ahilou le western style a tho a. Mi la sah dan copy sanga hiche la ho jong hi. Iti a aman louna dinga hi promote abol thei em ti pa nangma ngaidan khat sei tong ong. Khat la koi la ho. La koi la hi le ipu ipa teu khang lai a chu Pathen u masanga hi na. Amaho, bisei dam, agol ngai khat nu ahilou le, chuong le, khosunga athi amang um teng le, i hon tulai a, lunglen lai tiu na. Ahi tabang a amahon jong, lapi a ta chu la ana sem jiu a, ani ka la choi jiu chu. Hello? Ka jao. Ahile, chila ho hi, aman louna te dingin tulai khangthah ho hin jong. La dang dang kisa jong le, cho jong hi, kisa jep jep le, ti jong ka deisah in, ole ipi tin na gel ham he pa. Ka ti sa di chu, tua hi, i ho khangthah ho hin. Iti sei dam, la koi la hi, ya i ngaisang ta hi wan na. La koi la hi man sa wa le, la ngana chu i nampiu jong hi, lhasam dinga ka gel chu. I identity mang di ya na. Ne. He pa na thim behseh na dang khat hin sa kit tong o. Ahile, Kuki hi nau chu tam phan seng na. Ale, ale. Kuki hi nau le, la ngana sei dinga chu. Kuki hi, min sao he tin jong asei uvin na. Hichu hinan tin lang hana chu, mihem hi Pathen sem dungjuia, mi vom tang aumin, chule ana ni mana sang aumin, chujongle ama hina ding, ama hina dungjui cha hi, nam min hi, min anei soh kei ahin na. Hia chu eihon jong, nam min a Kuki ihiu, hi Pathen ithangvah ding u. Kuki hi nam min nei kha hiu leu hen, ipi hi ding tauvam na. Hichu apoimo khat aum e. Hia chu Kuki hi nau hi Pathen hi ithangvah soh kei ding ahi ti kan seidoh nom e. Oh, kipa um e, kipa um e, nanga kon thil tamtah, thil thah thah jong kihe in. Aban le alui ana kihaimil tasa tamtah jong kihedoh be in na. Jesu na chunga kipa thu kisei jin, maban jong le Pathen phatthei boh chang in lang line hung chang teitei in lang na kihou khom kit u hite. Aban kit jong la kan bol ding chu. Ale, kipa tunia dingin la hi ana ngaikhom tau hite, ahile. Kipa e. Tun abana dingin Kuki kahi jeh in kakipah e ti chu ana vekhom tau hite.